Na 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 Oh bescio a bocca oh bescio a morza yeah Che pare sto spawnate le candele bot Non ce la farò mai a prenderle Peccato Sei mio Tu vedi R6 Rainbow Six C'ho mai giocato Fai finale dei mondiali Review in live Perché la finale dei mondiali è oggi È oggi la finale dei mondiali Domani Ah ok Ma che sostegno ha Bard Hoplin? Scoprilo Con Kirenis In live ora Il sostegno è professore di sostegno L'unico sostegno che ho È di cui ho bisogno No non poco nemmeno Pacifico Pacifico Bard C'ho un sostegno di mana con i candelozzi Non sostendi vita con I cazzetieli Non ti serve nient'altro Hai tutto quello che ti serve Ecco qua Mana gratis In lane Cosa vuoi di più della vita? Un po' Peccato solo che Kyle Va stompata all'inizio Visto che è più debole E poi dopo diventa dio Solo che io La lascerò stare Farmare Vabbè Anche Bard scala bene Bard è una dispensa Di cc infiniti Aiuta anche il jungler A gancare Ottima Per grandi E piccini Si è cagato sotto Non c'era bisogno Di questa stranzata C'è Becienzo Non ho manco fatto Una Q di prova Non ci ho manco provato A stunnarla Hai ragione bro Sono fallito Si poteva fare di più Pensi che non ti canca Non mi canca più questo Hai ragione Comunque Secondo il manuale Di un bombard È sempre buona educazione Lasciare una curetta Nella giungla Si dice che Quando lasci una curetta Nella giungla Il jungler Poi ti verrà A gancare È una vera leggenda Quindi adesso Vado a mettergliela Il bombard Il manuale Del bombard Gli lasci Una bella curetta Lì pronta Fresca Che se la va a prendere E se la va a prendere E se la va a prendere Bella curetta fresca Per il jungler Pi esigente Tanto non ti costa nulla Ti trovi Vai metti lì E quello di gank Come stai amico Non lo fai un ganchino Ti va? Non ti va? Va bene Fra Sentiti libero A che lo sei sceso Stanotte G2 G3 Però Sono riuscito A rimediare Vedi che sustain Che tiene Sto bard Chi è che ma Chi sei il sustain Ecco qua Cura di HP Di mana Abbiamo tutto Quello che serve Kyle si può curare Il mana? No Non può Kyle può fare Un bocchino? Può Perché non me lo fa? Perché non uso Le pozioni I biscotti Domanda Intelligente Bella Mi servirebbe Una mano Probabilmente Però sono troppo Orgoglioso Per chiedere aiuto La caperò Da solo Fresco Come una rosa Mi sa che lo perdo Questo Bello Andiamo a prenderci Sti cazzetielli C'è un uno In the jungle Non puoi salvare Qualcuno Che è già Intanto Oh fra Ci penso io Stai con me Un portale Per confonderli E nell'ombra Incatenarli Mangiatevelo Bimbi Assaggiate Mamma mia Bard è proprio This bard Wow Sembra tipo Un artista Un artista moderno Che fa delle cose A cazzo E dicono Ah è arte This bard Wow Wow This bard Amazing What the fuck Is he doing Wow La banana Appesa sul muro No fra Ma lui sdogana La concezione Di meta Cioè Tu non capisci Perché sei troppo Behind Non puoi capirlo Se non lo vivi This bard Il portale Bro Non riesco a cliccare il portale Perché si apre il negozio Vai Ma come te lo buildi Come ti senti Fra Comunque Tu vai dal negoziante E apri il negozio Il primo oggetto Che ti puoi comprare È disponibile Il calice Costa di meno Vai Vuoi Le uber gemelle Vai Va bene tutto Con Potenziamento glaciale Slow Calice Curi di più Fire cannon Slow e a distanza Infinity Forse un po' trolla Ma Va bene tutto Su bard Protobelt Per lo scattino E per pushare meglio Tutto va bene Perfetto Una dispensa di cc E poi mette un sorriso La tua squadra Guarda là Guarda Cosa trova Quello Ma si fa il campetto Con la cura bella Sistemata Da il sorriso Come trovare la colazione Pronta Ti svegli la mattina Bard È lui Guarda Ma se la prende Fresca Guarda Come è felice Un jungler curato E un jungler soddisfatto Secondo i sondaggi Quando metti la cura Ti canca più spesso Provato dai I main bar top I miei cugini della Finlandia Cazzo sto dicendo Mamma mia Sto in modalità Sparacazzate Generator Ecco mi trovo la colazione Pronta in cucina Sì Vai Questa cura la lascia a Kyle Perché anche i nemici Meritano Un po' di coccole Hai preso la shard di ieri Che? Ho detto shard Ho pensato che il gatto Ha fatto la shard Puzza da morire Appena ho aperto la porta L'ho sentita Incredibile Adesso faccio un'altra Magia delle mie Disbard Wow Aspetta Non vedo l'ora Di dare una mano Di scioccare Questo team Wow I'm aging This bard What the fuck is he doing? Bro Lo vai Chi è che lo vuole Questo Nunu? Here Che stile Madonna mia Che stile Che stile Wow This bard Vabbè raccolgo le cose Andrò a difendere Qualcuno mi difende la top Ma vedi come va Zoe Subito Perché bard Aspetta no Perché ho pingato Il blu Non ho pingato verde Adesso vedono che ho pingato io Non è vero Non mi cagano proprio Vabbè Non fa niente Tanto non mi serviva più Quella torre Forse non se la fa Forse non se la fa È uscito qualcosa di bello Peccato per il farm Difficile farmare Questo bard Poi sono pure Scarsa a farmare Si mette Che è una cosa Non indifferente Guarda i portali Full range Senza manco visuale Wow This bard What the fuck Is he doing bro Ucess Però ha flashato in 1 Non ti preoccupare Do sotto controlli Ottimo Assist Garantito Oh cazzo Devo andare top lane Proto Proto Economia Non so se la fa la torre No no Si contesta Si contesta Ma io devo fare scarpe Ma sono impazzito Oh Signori Con calma Io devo fare scarpe Bard è un campione Che romma tanto Senza scarpe troll Guarda che poca a distanza Ma che è Come se avessi una cazzo Di dra titanica Appi Ti rai al cazzo Ti rai al cazzo Ma ti rai al cazzo Ma ti rai al cazzo Ma ti rai al cazzo Stai zitta Perché la gente Mi dà le kill così Wow This bard Is amazing Come fa a vincere Contro kyle top È inarrestabile Questo bard Nessuno Perché nessuno Ti guarda Cioè nessuno Guarda il 100% Del tuo gameplay La gente Vede soltanto Quando kill Quando li aiuti A fare le ult E quando li curi Quindi sarai Sempre dio Per loro Ma io non provocare La gattina Tieni ti slovo Provo a farti capire Che non mi puoi avere Se non è servito Un cazzo Se qualcuno Inizia ad aiutarmi Dai il signor bard Ha chiesto aiuto Non chiede mai aiuto A nessuno Dai ah Che fai L'ho appendi Il signor bard Che muover Della topline Se non l'aiutate Poverino Il signor bard Dai Bro mi serve un aiuto Però mi serve adesso Perché se no la torre La perdicchio Proteggimi Non ha la ulti È tutta per te Salva quella torre Ti prego Niente La ulti Non era necessaria Vabbè Non fa niente Ho dato 500 Goal di shutdown A Kyle Forse è stata La più grande Cazzata della mia vita Forse dovrei vendere Dovrei avere le scarpe 43 minuti Le sofferenze Verranno fine Ma dovevo fare Un altro giveaway Mamma mia Quanti soldi Vai Andiamo Con questo ancora bene Quanti lp sei partito ieri Sai che mi ricordo Penso avevo una sessantina Delle p G2 Ora sto Una Trentina Quarantina Sì una 40 Se vinco Penso che vado Torno al punto di partenza Però con un MMR Migliore Almeno Almeno si è aggiustato Molto l'MMR Prima facevo 11 game E le più a vittoria Ora ne faccio 15 Si è aggiustato Di tanto Non ho proprio memoria Di quello che è successo Stasera Il cervello è spento Mi dispiace Yumi Non ti posso aiutare Piango Quando ti vedo Piangere Wow che merda Potevo prenderlo Sto coso Ma faccio a fare la torre Fantasmini Vedete se c'è qualche stronzo Che vuole fottermi Uno snitch Nel gang Sbaglio ho visto Una palla di Nunu Mentre stavo Trasportandomi Che bellini Sti cosi obesi Che ti seguono Verdi Fluo Ma che cazzo Cosa posso fare per te This bard Wow Amazing Oh cazzo Ho trollato bro Ma leona Entra il meno La ce l'ho provato E Tor is black Non lo sai È un robot Wow Yumi Eh niente GG It's dodge time Però li stavo cardeando Però questi sono un po' falliti Eh Vabbè meno male che c'è Zue Che tira le palle di cristallo Oddio Scarpe immediatamente Adesso mi faccio una bella Zonietta Per essere più pulito E avere un altro po' di cdr Brava Ok Ho scritto black Non black Sì stavo scherzando Kyle è un problema Eh Con bardo puoi rimandare i problemi A due secondi e mezzo E i problemi quando li affronti con calma Non sono più un problema E ulti di merda Potevo farla prima Che Splin di merda Potevo farlo meglio E' schifo di tutto Sto facendo tutto schifo Qualcuno lo ammazza Quello per favore No Che ha detto che Kyler è un problema Confermo Oh cazzo Vabbè Boom Ancora torri siamo fatti Vabbè si stanno a fare il drago Lascia lì sta Non fanno male Un bel draghetto non fa mai schifo Qua se non si fanno ferite Ancora devono farsi ferite gravi Questi Tra me e Yumi E Kay Siamo tutti healer Qua e mezzo Buonasera Arrivederci E' bella E' andata così Hai fottuto con lo stronzo sbagliato Devo strunnare con la stronza di Kyler Papamu Boom Attenzione Ti consiglio di entrare nel mio portale Porta molto bene Oh cazzo Lasciamo perdere ragazzi Basta così Se questo non fa una E frizzante Non la fa la E frizzante Ho ancora l'ultimo cooldown proprio stupido Sto bard A breve Ce l'ho di nuovo Perdo il puntatore del mouse ormai Non sto capendo più il cazzo Ce l'ho fra un po' la ulti amici Kai sa non scherzate col fuoco Che ti scotti Io rimangono i paraggi Non si può mai sapere Quando una persona è int Oh mio dio Volevo veramente bloccare la torre Tutto da derivare bro Casper Grazie mille Am per farci compagnia Durante le video lezioni Ma grazie a voi Oh cazzo No Oddio che ansia Questo Forse no No Ma la meritavo sta morte Fra Ma qui era sta cura Ti fa schifo Grazie per l'assist Vabbè niente l'assist O forse no Vaffanculo pink Mi serve il cdr Ma che guinzo Siete pazzi Un bel fire cannon Un bel fire cannon Che ti da movement speed e range Per uno slow a distanza Pam Però è più che altro Dovrei farmare un po' i campanellini Perché quando farmi i campanellini Hai Più Cazzetieli dietro che ti seguono E più cazzetieli dietro che ti seguono Significa più slow E più danni Che fanno un bordello di danno Sti cosi Solo che li devi farmare Eh si Mica tutto è facile Barty insegna E la costanza E una grandissima amica Amico Stai guardando Troppo Non ti preoccupare Tutto A tempo Devi Disbaglio Wow Amazing Dove cazzo vai tu Mh Deci pensare Zoe piccolina Perfetto Carriati Carriato con Bartop È possibile Quando gioco a cazzo Non so che fare Questo è il campione Che fa per me Ma pure Surrendato Ti Ci credo che va Come fai a vincere Ma che tft Per chilling Bartop È più chill Di una tft Contaccato Sì No